Vondoag woa wie Stoop 2 von onse 12 Stoopen aunfangen. Vondoag hab wie Jedanken von, wie sent nich mea auleen. Jo, Stoop 1 sajcht, wie haben een Problem, wie motten aum Enj komen met ons selfst. Un doaderch woa wie vondoag mol sajen, wie brucken daut nich auleen doonen. Wie wellen seenen, wäa Gott es, woo wie am vestonen kjennen, daut Gott ons woat halpen. Wie wellen met een Jebäd aunfangen. Voda em Himmel, wie danken die, daut wie kjennen wada dit hia toopkomen, Herr. Un ekj dank die fa dee, waut toohorchen deit, must du met an sennen un een Säajen jäwen, Herr. Daut saul eene Help sennen. Wie weeten, daut du auleen, Gott, du best dee, waut ons halpen kaun, dee onse Läwen, wua wie bennen sent, dee Dinja, wua wie aun faust sent, wua de Fient ons met kwälen deit, Herr, du best dee, waut ons kaun frie moaken, wan wie aun dienen Nomen roopen doonen, Herr. Un help, daut wie kjennen die derch dise Klauss, jo, wie die bäta vestonen. Froag, du muchst met bie ons sennen, daut wie muchten vestonen kjennen, uk een Säajen kjrieen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, met Stoop 2 fang wie aun. Ekj wull jlikj von de Schreft met dolla toom Aunfank, seenen, daut wie daut uk vestonen kjennen, woo daut schaufen deit. Un ekj well een Bilt hia haben von woo Gott es. Wie weeten, daut Gott es een Gott von Jerajchtichkjeit. Jo? Un wan wie aun denkjen, daut Gott es een Jerajchtichkjeit, daut meent daut, Jerajchtichkjeit meent dit, waut een Mensch vedeent haft. Gott es jerajcht, hee woat ons nuscht mea oppläajen, aus wie haben jedonen. Soo aum Jerechtsdach, dan woat hee een Loon jäwen fa de Dinja, waut wie begonen haben. Soo, ekj well ieescht sajen, daut wie haben een Gott von Jerajchtichkjeit. Gott es jerecht, jo. Dit deit nich gaunz de Jedanken rutbrinjen, waut en Enjlisch wudd sennen, oba de Jedanken es dit, daut Gott es een jerajchta Gott un Gott haft Leew fa mie. Oba weet jie waut, wan een Mensch sindjen deit, met dee Sind en ons Läwen, dan mott hee waut met doonen. Wie weeten, daut toom Aunfank, aus onse ieeschte Elren, Adam un Eva, em Goaden Eden wieren. Adam un Eva hauden daut soo vollkomen aus et bloos mäajlich kunn sennen, nich soo? Dee wieren em Goaden, dee hauden daut aula doa, Adam, dee jinkj rom, dee haud aule Tieren een Nomen jejäft un soo wieda. Un Adam, ekj jleew, hee haud eene sea scheene Tiet. Gott wia sien Gott. Gott haud am leef. Un weet jie waut? Un Gott sach daut uk, daut wia nich goot, wan Adam auleen wia, soo Gott jeef am een Partner. Un dee Partner heet Eva, daut wia siene Fru. Un Adam un Eva jinjen uk scheen em Goaden. Hauden eene goode Tiet. Un Gott haud bloos een Dinkj von an velangt, daut see sullen nich von een besondra Boom äten. Doa, wie finjen daut en 1. Mose. Jo. Gott säd, von däm eenen Boom sellen see nich äten. Un weet jie, waut passieet? Menschen, dee sent emma soo nieschierich un dee loten sikj Dinja enflüstren. Un hia kjemt de Dach, daut Eva jeit lang biem Goaden wada, met, veleicht see toop. See komen bie däm un dan sitt Eva dän Boom wada un dee fangt aun gootlich to loten. Jo, dee haud aul jehieet, Gott haud nä jesajcht. Weet jie waut, see es äwa däm doa un daut es de Satan, daut es de Schlang, un de Schlang, dee deit äa enbillen, daut wudd een goodet Dinkj sennen. Un du woascht von däm Boom äten, sajcht hee, dan woascht du krakjt soo aus Gott sennen. Wuarom woascht du nich soo aus Gott wellen sennen? Un Eva lat sikj daut jelisten, de Vesuchunk es doa, see nemt von däm, de Frucht doa, un see nemt et aun, see jeft et äa Maun, un weet jie waut, plötzlich, dan wia de Jemeenschoft tweschen an un Gott wajch. Weet jie waut, daut es waut Sind deit en ons Läwen tweschen ons un Gott brinjt, jo? Sind es, wan wie opp Fliet onjehuarsom sent. De Dinja, waut Gott ons jesajcht haft, Jeboten, wie nämen dee un wie schmieten dee wajch, wie doonen ons eejnen Well derchgonen. Weet jie waut, daut es Sind. Soo, de Sind trant ons von Gott wajch. Gott es hia un de Sind es doa. Daut es goanich, daut Gott nich Leew haud fa Adam un Eva. Oba weet jie waut, wan Gott jerajcht es, must hee Adam un Eva strofen. Waut hee deed wia, see musten ut däm Goaden rut, ut däm vollkomnen Goaden, wua aules wia, aules vollkomen wia. See musten rutgonen. Un weet jie, hia es waut Sind en ons Läwen uk, dan daut trant ons von Gott. Daut Mensch haft sien Jefeel, daut halpt aula nuscht, daut saul aul, daut schauft aula nich. Oba weet jie waut, Gott sajcht daut aul en siene Jnod, jo, en de Leew, waut Gott fa ons haft. De Leew, sajcht et, daut Gott haft Leew. Gott es Liebe. Jo, daut Leet sinj wie hia emol. Un weet jie waut, es uk rajcht. Daut es gaunz Woarheit. Oba daut es een aundret Dinkj. Weet jie waut, wie motten daut Balance hoolen. Wan ekj jesindicht hab, Gott es schuldich, doa waut met to doonen. Jo, siene Heilichkjeit, hee es heilich un de Heilichkjeit sajcht, daut onen dit betolen, dan kaun kjeena aun am komen. De Bibel sajcht, daut onen daut Bloot vejeeten, kaun kjeene Sind betolt sennen, jo, vejäft sennen. Soo, hia es waut, jo, Gott deed fa ons. Hee sach daut aul ver de Welt doa wia un ver Menschen doa wia. Hee wist aul goot, waut Adam un Eva wudden doonen. Oba weet jie waut? En siene Leew, hee muak een Wajch reed, daut wie kunnen wada no Gott komen. Un dee Wajch heet Jesus Christus, jo. Jesus es dee, waut no dise Ieed kjeem, dee wia wellich, om fa ons to stoawen. Hee kjeem no dise Ieed, wiels hee wist daut, daut wudd de Uasoak sennen. Un hee wull onse Sind betolen. Weet jie waut, de Bibel sajcht, onen Bloot jeit nich. Un Gott sach, daut Jesus Christus wia de volkomne Opfalamm. Wie finjen daut em Oolen Tastament väl mol, daut must een volkomnet Schop sennen. Un hia es Jesus, daut sajcht, daut Lamm Gottes. Un Jesus storf fa ons, doamet, daut wan wie daut aunnämen, dan waut Jesus fa ons jedonen haft, dan kjennen wie von de Finsternis nom Licht komen, wie kjennen von de Doot nom Läwen komen. Un daut haft Jesus fa ons jedonen. Un daut es eemol een Dinkj, waut wie nich rajcht vestonen kjennen. Ekj wudd jlikj met junt een Varsch mol betrachten, jo. Jie finjen daut en Petrus doa. Hia sajcht et, daut derch Jesus siene Wunden sent wie jeheelt. Un en 1. Petrus 2, 24 sajcht et soo dit. Hia rät von Jesus. Hee sajcht, hee selfst haft onse Sinden jedroagen en sien Kjarpa aum Kjriez. Okay? Soo, hee haft daut aula jedonen. Soo, dan bruck wie nich aum Kjriez nogonen. Wie brucken nich stoawen fa daut. Jesus haft nu aules betolt. Hee es aum Kjriez jegonen, haft onse Sinden opp sikj jenomen. Soo, hee sajcht, daut wie kjennen stoawen to de Sinden un läwen fa de Jerajchtichkjeit. Dan sajcht et, de latste Poat von dit Varsch sajcht, derch siene Wunden best du jeheelt. Jo? Soo, waut meent et, wan et sajcht von Jesus siene Wunden? Wie weeten, daut Jesus kjrieech sea vewippt, sea veschlonen. Un hee jinkj nom Kjriez, hee storf fa ons. Dan sajcht de Bibel, daut wan ekj daut aunnämen doo, waut Jesus fa mie jedonen haft, un Gloowen aunnämen doo, dan sie ekj uk jeheelt. Dan kaun Gott mie naunkjikjen, nich soo? Ekj kaun eene Jeschicht hia, waut ekj brucken doo. Doa wia een Liera, hee must bie eene School aunfangen to schaufen un doa wia eene sea dornichje Grupp Junges doabie, Kjinja. Daut wia soon Schooljebied, wua de Kjinja aula en een Jebied bennen wieren, väle denkjen daut noch. Ekj sie en soone School jewast, mie denkjt daut, aus ekj en Klauss 1 wia un soo wieda, oba wieda hab ekj aundre Schoolen jehaut. Oba dan denkj ekj mie noch, daut en eene School de Liera must sikj met aul de Kjinja weeten, jo. Un hia wieren de Junges, daut wieren von de Farmarie, dee wieren sea stoakje, growe Junges, dee kjeemen wesse Tiet to School. Un dee hauden de aundre Liera aula wajchjegrult derch äare dornichje Oppstalunk. Un dis Liera, hee kjemt dan aun, es een junga Maun, un hee denkjt soo, hee woat sikj mol sest waut utdenkjen, met Krauft kaun hee nich jäajen de Junges, wiels daut es too väl. Soo hee jeit dan aun un sajcht hee to de Kjinja, soo steit, sajcht hee: "Kjinja, ekj wudd jleichen june Help to haben, dit Schooljoa derchtogonen. Un ekj wudd jleichen met junt toop Räajlen opptomoaken, waut wie kjennen aula toop hoolen." Un de Junges denkjen, dit woat scheen gonen, jo, dis Liera wudden see uk noch wajchkjrieen. Soo, de Liera deed, mott een Biespel aun de Waunttofel, un dan schrift hee de Räajlen opp, jo, soo wie aun eent, twee, un dan, well wie sajen, dan veleicht 12 Räajlen, jo. Dan fruach hee de Kjinja: "Waut sent de Räajlen?" Na, eena sajcht: "Okay, kjeena kaun lot komen." Dan schriewen see daut opp, jo. Un een näakjsta sajcht: "Du saust nich stälen", okay. Un dan haben see äwa däm 12 Räajlen. Okay? Un dan fruach de Liera: "Kjikj mol, dise Räajlen halpen ons nuscht nich, wan wie nich woaren Strof opp haben. Doa mott eene Strof bie sennen." Un dan sajen de Junges doa hia, daut es een groota, forscha Jung doabie. Dan sajcht hee: "Dee, wäa daut deit, dee mott nom Lieradesch komen, dän woa wie äwa dän Lieradesch onen Wanik, kjricht hee soo un soo väl mol äwa dän Rigjen jerasst." Un sajcht de Liera: "Es daut nich een bät too hunjsch?" "No," sajcht de Jung, "wäa dit brakjt, dee kjricht daut." Un de aundre Kjinja denkjen sikj: "Na, es jo fein, jo, hieet sikj soo goot." Dan sajen see aula: "Jo, wie sent envestonen, 100 Prozent." Jo. Soo, daut diat een poa Doag, un met eemol kjemt de jratste Jung opp, de groota Jung. Dan sajcht hee: "Mie haft wäa de Meddach wajchjestolen." Dan fruach de Liera no: "Weetst du wäa?" "No, ekj wist nich." Dan fangen see aun notoforschen, dan finjen see een kjliena Klauss 1 aun. Wie haben am Johnny jenamt, daut es een Nomen jäwen, jo. Kjliena Johnny haft am siene Meddach jestolen. Soo, de Liera kjricht am no väaren. Dan sajcht hee: "Johnny, weetst du, onse Räajlen sajen, du saust nich stälen?" "Jo, ekj wist daut." Soo, Johnny steit am een groota Wanik aun. Dan sajcht de Liera: "Du weetst de Strof, jo?" "Jo, ekj wist daut." Dan fruach de Liera: "Johnny, wuarom deetst du daut?" Dan sajcht hee: "Mie hungat soo sea. Wie hauden tus nich Äten un mie hungat un ekj must bloos miene Moag oppfellen." "Well, Johnny," sajcht hee, "daut es dan noch stälen. Johnny, doo dien Wanik auf." "Na, hee well nich." "Johnny," sajcht hee, "Wanik auf." Un aus hee Wanik uttrakjt, dan sitt de Liera, daut de kjliena Jung, dee haft nich mol een Hamd aun. Daut es bloos too kolt. Dan fruach de Liera: "Johnny, wua es dien Hamd?" Dan sajcht hee: "Ekj hab een Hamd un vondoag wausch Mama daut ut. Mien Brooda lieed mie sien Wanik." Un weet jie waut, de Liera, dee fangt aun to jaumren. Dis Jung, dee haft sienen Rigjenstrank jeit to seenen, siene Rebben. De Jung haft lang nich fein jejäten. Un weet jie waut, am jaumad hee, dis Jung, weet jie waut, de Strof mott utjefelt. Jo, un nu fangen de groote Junges, fangt aun meist Tronen to jäwen, waut hia nu passieren woat. Oba de Jesaz wia, jo, dee hauden aula jo jesajcht. Un aus dis kjliena Jung sikj äwalajcht, äwastrakjt äwa dis Desch, Dan opp eemol dan steit de jratste Jung opp, siene Moltiet wia wajchjestolen, un sajcht hee: "Liera, kaun ekj de Striepen nämen fa Johnny?" Dan sajcht de Liera: "Na," hee wist nich wuarom, see hauden nich von jerät, waut jleewen see aundre? Na jo, see jleewen, daut wudd fein sennen, jo. Soo, nu kjemt dis groota Jung, un dis kjliena Jungkje, dee es hia selwa bie, met sien, aun sien Hamd un sien Rigjen to sennen. Un jo, dis groota Jung bieecht sikj äwa dis kjliena Jung, un dan kjricht hee de Striepen fa dis kjliena Jungkje doa. Weet jie waut? Un dan läsen wie dis Varsch, dan sajcht et, derch siene Striepen, dee, waut Jesus fa ons jedonen haft, sent onse Sinden wajchjenomen. Weet jie waut? Dis groota Jung neem de Striepen fa dis kjliena Jung. Krakjt soo aus Jesus fa ons deed, dan bruck wie nich stoawen. Hia sajcht et, dis Varsch sajcht hia, es dit, daut wie kjennen stoawen to de Sinden. Daut meent, ekj bruck nich sindjen. Ekj kaun nä to de Sind sajen. Ekj hab de Krauft jekjräajen, wan ekj Jesus Christus hab aunjenomen. Weet jie waut, ekj sie nich mea de Doot schuldich, because Jesus haft aules betolt fa mie. Weet jie waut, dan kaun ekj läwen fa de Jerajchtichkjeit, fa Gott läwen. Jo? Dan sajcht hee, derch siene Wunden sent wie jeheelt. Wan ekj daut aunnämen doo, dan kom ekj von de Doot em Läwen aun. Weet jie waut, wan ekj Jesus dit sie, dan sie ekj Gott sien Kjint. Wie kjennen Gott sien Sän sennen un Gott siene Dochta sennen. Dan läw wie fa de Jerajchtichkjeit. Jo, mie es daut wieetvoll. Kjikj mol, jo, Gott sajcht, du motst, de Sind mott betolt. Oba derch Gott siene Leew sajcht hee, ekj well mienen Sän jäwen. Un ekj leew junt. Ekj well mienen Sän jäwen fa junt, daut jie nich brucken de eewje Doot nengonen. Soon wundavolla Gott hab wie, daut Gott ons leef haft. Wie woaren mol en Reema 5 Varsch 8, wäa siene Bibel doa haft, daut es sea fein. Ekj well Gott sien Wuat brucken, om ons halpen, waut wie kjennen opp dän Grunt stonen. Reema 5 Varsch 8. Hab wie een gaunz kloara Varsch, waut sajcht, daut Gott es Leew. Hia sajcht et, oba Gott haft siene Leew to ons jewäsen, daut aus wie noch Sinda wieren, Christus storf fa ons. Jo, kjikj mol hia, dis Varsch sajcht, oba Gott wees siene Leew to ons, aus wie noch Sinda wieren, Gott storf fa ons, Jesus storf fa ons. Kjikj mol, dit sajcht mie, soo es dit. Nä, en de Tiet, wan wie en Sind sent, wie sent krakjt soo es dit rebellisch jäajen Gott, jo. Gott haft sikj wajchjedonen von ons, because de Sind, hee kaun nich dicht bie Sind sennen. Daut es, aus Jesus aum Kjriez storwen deed fa ons, dan sajcht Jesus met eemol, roopt hee rut, hee sajcht: "Mein Gott, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Gott, Gott, warum hast du mich verlassen?" Weet jie waut, Gott kaun nich mol dicht bie Sind sennen, sien Sind, sien Sän, aul onse Sinden opp sikj hoolen. Un Gott veleet am uk. Oba weet jie waut? Jesus storf, hee es wada oppjestonen, hee haft dän Wajch opjemoakt. Un hee sajcht to siene Jinja: "Ekj go em Himmel nenn, ekj moak ne Städ reed fa junt. Ekj well han, jie sellen doa sennen, wua ekj sie." Weet jie waut? En dee Jeläajenheit hab wie aula. Wan wie daut mol bekjanen dan. Eene Persoon, waut een Drinkja es, jo. De Bibel sajcht, een Drinkja woat nich daut eewje Läwen kjrieen. Wan hee daut bekjanen deit, weet jie waut, dan nanen wie am nich mea een Drinkja. Dan es hee een Sän Gottes, hee es eene niee Kreatua. Jo, hee bekjant de Sind, hee blift wajch von de Sind. Hee läft fa de Jerajchtichkjeit. Weet jie waut, daut es gaunz nie. Un dan kjikjt Gott ons gaunz aundasch aun, aus wan wie opp dee Sied sent. Nich soo? Hey, soo ekj well hia wada en ons Thema noch nengonen, waut wie hia finjen dan en Stap 2. Hia fangt hee aun met, hee sajcht, wie fangen aun to jleewen, wie komen to jleewen, daut es eene Macht jrata aus ons selfst, waut kaun ons onse Jesuntheit trigjjäwen. Weet jie waut, hia meent daut, es dit, de Macht jrata aus ons selfst, aus Gott, jo, Jesus Christus, jo, dit es de Macht, waut ons halpen kaun. Wie wellen jleewen, daut de Macht kaun ons onse Jesuntheit trigjjäwen. Weet jie waut, daut es nich bloos physische Jesuntheit, daut meent onse jeistelje. Weet jie waut, en dise Sied hia, wie sent doot to de Sind, hia sent wie läwendich. Jo, daut wie kjennen dee Jesuntheit trigj, waut Gott emma fa ons jeplont haud. Un weet jie waut, un väl mol kjenn wie onse Jesuntheit uk trigjkjrieen, onse physische. Jo, weet jie waut, eene Persoon, waut opphieet met drinkjen un veleicht schmeekjen un soone Sort Dinja, Drugs brucken un soo wieda. Weet jie waut, dan fangt de Kjarpa sikj aun selfst to heelen. Krakjt aus Gott jeplont haft. De Kjarpa kaun väl selfst heelen, oba weet jie waut, wan ekj emma aun dee Dinja bie bliewen, dan de Kjarpa kaun niemols jesunda woaren, jo. Soo, wie jäwen de Kjarpa uk Jeläajenheit, daut wie kjennen wada jesunda sennen. Hia fangt hee uk met dise Jedanken aun. Kjikj mol hia. Wie wellen wausen hia. Wie wellen mol onse Eensamkjeit oppjäwen. Un Eensamkjeit, daut es een jefäalichet Dinkj. Ekj jleew, jieda Persoon fält noch mol Tiet auleen, daut wie Dinja kjennen bedenkjen, wiedakomen en ons Läwen. Oba weet jie waut, daut es een Dinkj, Menschen, waut en Sind läwen doonen, schwoare Tieden haben, waut en Addictions bennen sent, weet jie waut, dee haben eenmol sent sea jeneicht, see wellen bloos emma gaunz auleen sennen, see wellen apoat sennen, jo. Dee fangen aun, nich mea Phone to auntwuaden, dee moaken Hakj too, dee hangen Gardien too, dee dee schluten Däa too, dee wellen nich mea Jast sennen. Weetst du waut, daut es een jefäalichet Dinkj fa eene Persoon, soo daut, wan dee soo eensom sent. Weetst du waut, dan fangen wie aun, eene Schal rom ons to buen, jo. Kjikj mol hia, wie sent en soon bät en soon Loch bennen, nanen wie daut. Weetst du waut, wie buen ons eene Schal rom ons. Dise Schal, dee es nich to seenen, oba weetst du waut, en ons Hoat hab wie de Schal bennen jekjräajen. Ekj well mol waut wiesen, daut eena daut sitt, jo. Kjikj mol hia, dree Dinja. Ekj nan emma dree Wenj, waut wie hia haben. Un dise dree Wenj, weetst du waut, un hia bennen, dise Eensomkjeit, wua dise Persoon bennen es, doa jeit am daut soo schlajcht, jo. Kjikj mol hia, ieescht wada, wua hee met siene Sind en eene Städ es, weetst du waut, wan ekj hia sitt molen, daut ekj meen doamet, daut de Dinja sent emma ver am, jo. Wua hee haft oajch jedonen, Dinja jestolen, hee sitt een Mensch doa, dan deit am daut wada wee, jo, de Dinja sent emma ver am, un de Probleem, waut jejäft haft, de Oneenichkjeit met de Fru, met de Kjinja, met de Nobasch, jiedemol, even met de Jemeent, väl Dinja, väl Dinja komen opp doa. Un weetst du waut, hia es de bennen. Un weetst du waut, dan haft de Fient soo väl Macht en eene Persoon, waut soo auleen es, weetst du, dee fangt aun, dis Mensch aun to sajen, jo. Eent von de jratste Dinja, waut wie haben, wie sent de ieeschte Waunt hia, wie haben mol Angst, jo. Kjikj mol, de Angst hia, dee deit Menschen jewaultich sea wajchhoolen von aundre Menschen. Weetst du waut? De Angst, dee filtat gaunz em Hoat nenn, daut fangt aun Stress to jäwen. De Mensch fangt aun onjesunt to woaren. Hee fangt aun aundasch to kjikjen un aule Dinja, jo. De Angst, de ieeschte Waunt hia. De tweede Waunt hia, dee brucken goanich krakjt en Order sennen, waut ekj hia aunschriewen doo, oba hia kaun et sennen, wan wie stolt sent, jo. Stolt. Opp Enjlisch saj wie pride. Kjikj mol hia, de pride, daut es een Dinkj, wua wie romkjikjen doonen, sajen, wie sent noch nich gaunz soo oajch aus de Noba, jo. Ons fält noch goanich soo Help aus de Näakjste. Soo, de Angst nich jenuach deit, dan es de Stolt doa. Weetst du waut, dan hab wie noch de dredde Waunt hia, jo. Mistrusch sennen, mistrust nanen wie daut. Okay? Mistrusch sennen. Un dan tru ekj Menschen goanich too. Un ekj, de Fient bilt mie en, daut wan ekj well miene Probleem vetalen, weetst du waut, de Menschen woaren aulewäajen rom em Darp vetalen. Jieda Mensch woat et enwoaren en ons Läwen. Weetst du, wan daut sent Dinja, wua de Fient sea aun schaufen deit, because wan hee kaun met de Angst schaufen, daut helt ons en de Städ bennen. De tweede es, ekj sie nich soo oajch aus de Näakjste. Un de dredde Punkt es, de Mistrusch, de Misstruen, jo, aun de näakjste Persoon es soo stoakj. Un weetst du waut, dan blift hee hia bennen en siene Uagen, dee kjikjen jiedemol rauf opp siene Probleem hia wada nopp un hee fangt aun vedrisslich to woaren, weet nich, wua hee han saul met sien Läwen. Dit es waut Eensomkjeit es, jo. Un dis Mensch hia bennen, weetst du waut, dan fangt hee aun hia bennen, dee haft de Jedanken bennen, kjeena kaun mie vestonen, kjeena jleicht mie, weetst du waut, soone Persoon es dit, dee deit sea opp Jefeelen schaufen, jo. Hee es een Frint, am nich gaunz frintlich naunkjikjen, nä, weetst du waut, fuaz kjemt de Jedanken, dee jleicht mie nich. Weetst du waut, soone Persoon, waut en dit Läwen haft, met soone Städ Wenj rom sikj, un de Wenj kjenn wie goanich seenen. Dee sent sien Hoat bennen. Jo? Biespel, rajcht, wua see sitten, oba daut es een bät schwoa to molen, soo dicht bie, nich? Soo, oba dee Wenj sent hia. Hab ons oppjebut hia. Un dee bliewen ons doa. Un wie sent gaunz eensom. Soo, wie kjennen mank 100 Menschen sennen, lot et mank 500 Menschen sennen. Un wie feelen ons noch gaunz auleen. Wie läwen opp bloos fa ons auleen. Wie sent hia bennen, daut Schwamp rom, daut es hia, wie kjennen nich wiet kjikjen. Weetst du waut, de Fient haft ons enjebilt, daut halpt die nuscht no Gott gonen, because soone Sinden aus du begonen hast, daut woat Gott niemols vejäwen. Weetst du waut, dan feelt sikj aun, wan hee bäden deit, no, dee Dinja komen bloos emma trigj aun, trigj aun. Un hee woat nich mea bäden, hee woat vedrisslich, hee woat mootloos en sien Läwen doa. Kjikj, noch een Dinkj, waut kaun endren, aus wie hia rutkomen wellen, jo, ut dise Wenj rut. Wan wie doa wellen rutkomen, dan wie kjennen. Wie motten bloos aun Gott roopen un Gott es doa, dee woat ons halpen. Wie finjen daut en Psalm 40, eent von, waut Varsch 1 bat 3, sajcht David, hee wia en soon Loch bennen, veleicht nich met aul dise Probleme, oba weetst du waut, doa sajcht hee, hee schrieech rut no Gott, I cried out to God. Weetst du waut, un Gott, dee neem am doa rut un sad am opp een fasten Grunt nopp, daut hee kunn wada Gott deenen. Een Dinkj es, wie motten mol aunfangen met Jemeenschoft to pfläajen, jo. Mensch mott hia rutkomen un dee mott mol met Menschen Toovetru schenkjen. Kjikj mol, ekj saj nich, een Mensch mott emma aules fuaz rein, jieda Detail en sien Läwen vetalen, oba mol met kjliene Dinja met vetalen, jo. Weetst du waut, de mea ekj vetalen doo, un ekj woa mea aun de Mensch, dee kaun met, dee haft Metleid met mie, dee bät met mie, dee haft Leew fa mie. Weetst du waut, de mea kaun ekj dit Mestrische hia mol wajch ut mien Läwen rut. Jo, oba soo lang aus ekj dän Mestrusch doa hab, mien Stoltheit un miene Angst, woo kaun ekj doa noch mol rutkomen? Jo, un kjikj mol hia, en dise Video, wua dise Persoon bennen es, met dise Jefeelen hia, dan es eenem daut dietlich, wan dee Persoon noch mol no Alkohol un Drugs un Schloppellen, Nervenpellen foten deit, because de Onsechaheit en sien Hoat. Un een Dinkj es, wie wellen mol Toovetruen schenkjen, jo? De Jemeenschoft oppbuen, Toovetruen schenkjen. Wie wellen mol jleewen, daut doa es een Gott, waut mie kaun halpen en mien Läwen, daut dee Leew haft fa mie. Dee well mie ut dise Loag ruthalpen. Oba weetst du waut, hee woat nich daut Dinkj bemoakjen. Hee well han, ekj saul no am komen un gaunz deemootich sennen. Ekj well daut Dinkj aunnämen, soo aus Gott et jemoakt haft, jo. Soo, hia es et, woo es miene Jemeenschoft met Menschen, jo. De Jemeenschoft met Menschen woat aunfangen, wan ekj ieescht mol wellich sie, wan ekj ieescht mol gaunz bie dän Grunt kom, dan, jo. Stap 1 saj wie de Jeschicht von dän Jung, waut von Papa wajchjeit, nemt aules met, es em Schwienhock benn, jo, een gaunz läachste Loag, wua hee kaun sennen, un eemol dan kjikjt hee no. Weetst du waut, dise Persoon mott uk eemol bat doa komen, daut hee daut sitt, hia benn, weetst du waut, daut jeit bloos wieda rauf. Daut es een bät opp Saunt jebut hia. Daut jeit bloos wieda rauf. Un een Dach, wua kjemt hee aun met dee Dinja? Kjemt hee aun Enj met sikj selfst, nich soo? Un hia mott wie mol froagen. Wan wie sajen, doa es eene Macht, waut jrata es aus wie selfst, jleew ekj, daut doa een Gott jeft? Dee mott eene wichtje Froag. Jleew ekj, doa jeft een Gott? Es doa een Gott, waut ekj bloos von jehieet hab, ooda es et mien perseenlicha Gott? Haft hee mie mol jeholpen? Weetst du waut, wan wie mol trigjkjikjen en ons Läwen, woo foaken haft ons himlischa Voda ons nich wua met jeholpen? Jo, woo foaken hab wie kunt to Doot komen irjentwua? Jo, en onse, de Loag, wua wie sent jewast, weetst du waut, un Gott haft ons jnädich jewast, weetst du waut, de Leew wia doa fa ons, jo, un haft een Plon fa ons, jo. Un ekj kaun aun mien Läwen uk trigjdenkjen, woo foaken Dinja sent passieet, woo sie ekj doa jlekjlich derchjekomen, jo. Daut es Gott. Jo, un Gott haft een Plon fa ons. Gott sien Plon es noch niemols jewast, daut wie soo stell sent. Dit es de Fient sien Spell. Krakjt en dise Dinja hia. Soo, wie komen bie de Froag, es doa een Gott? Un wan ekj saj, jo, doa es een Gott, dan mott ekj mie froagen, es et een gooda Gott ooda nich? Jo? Soo, wan ekj saj, jo, wie haben een gooda Gott, dee well mie halpen, hab ekj maunchmol de Jedanken, jo, fa janem haft Gott äwrich, janem haft Gott jnädich. Oba woat hee mie halpen? Weetst du waut? Dan es mien Mestrusch, waut daut kjemt nenn. Jo, jo, jana, daut es nich soon schlajchta Mensch aus ekj. Däm woat Gott halpen, oba waut mie? Weetst du waut, dan kom wie bie de Froag, woat Gott mie halpen? Es et een gooda Gott? Un ekj jleew, weetst du waut, wie wellen dise Froag nich ut däm Stich gonen hia. Wie motten eene Kloaheit haben en dit Läwen, jo. Es de Gott goot uk to mie, ooda es hee bloos goot jewast to däm Näakjsten? Weetst du waut, en de Bibel, doa kjrie wie eene Auntwuat. De Bibel sajcht, wie haben een Gott, waut ons leef haft. Doa es kjeen Twiewel aun de Dinja. Okay, soo, wie wellen met junt räden von Jemeenschoft en ons Läwen, Relationship opp Enjlisch, jo. Relationship es een sea wichtjet Dinkj. Eene Persoon, waut en dise Loag benn es, weetst du waut, dee haft sea weinich Jemeenschoft met däm Näakjsten. Dee helt sikj von sikj sea weinich. Dee weet nich, wua hee hanwenjen saul met siene Probleme. Soo, daut es wuarom jiedet Mol eene Persoon onen Denkjen aun de Dinja, dee fangt aun en Alkohol un Drugs un soo Dinja nenn to gonen. Wiels hee weet sikj nich Rot met de Dinja. Hee haft noch niemols jelieet, daut een Gott es, waut am leef haft. Hee weet, daut es een Gott, oba daut Menschen ver de Kjoakj, weetst du waut, en sien Kopp, en sien Hoat jleeft hee, dee Gott es nich fa mie. Dee woat nich mie halpen, because ekj sie een beesa Mensch. Oba weetst du waut, Jesus sajcht, hee kjeem no dise Ieed, om de Kranke halpen, nich de Jesunde. De Kranke, dee fält däm Dokta, nich de Jesunde. Jesus säd daut kloa, jo. Weetst du waut, de Fient well ons blint hoolen. Soo, woo komen wie en onse Jemeenschoften nenn, jo? Kjikj mol hia. Onse Jemeenschoften buen, fangen aun opptobuen von kjlien aun en ons Heim, jo. En ons Heim, doa lia wie väl Dinja. Ekj well met von dee Dinja noch met junt toop met derchgonen, jo. Kjikj mol, de Jemeenschoft, waut ekj tus hab, daut sent bät jeformt, jo. De kautoolische Kjoakj un de jüdische Gloowen, dee sajen, wan see een Kjint haben, de ieeschte 7 Joa, dan es et äa Läwenstiet. Daut Kjint woat nich von daut wajchgonen. Okay? Soo, ekj jleew, daut es Woarheit aun, because waut wie tus jelieet haben, daut haft sea väl to doonen, woo wie vondoag sent. Un ekj well some von dee Dinja met derchgonen met junt. Hia hab ekj daut Stierntje. Ekj nan daut emma daut Nuadstierntje, jo. Kjikj mol hia, dit es een Filta en mien Läwen, waut sajen deit, waut ekj von Gott hoolen doo. Dit sajcht, waut ekj von aundre Menschen hoolen doo. Okay? Jo, aul dise Dinja, dee formen doa en ons Läwen, wan wie ieescht tus sent. Jo, kjikj mol, ekj well some von de Dinja mol oppnanen, waut ekj seenen doo, waut dee Filta en ons Läwen deit. Some Dinja hia sent soo dit, jo. Kjikj mol, tus hab wie jelieet, wan wie em Heim sent oppjewossen. Ekj weet nich, nich rein aule haben een Heim jehaut, veleicht, dee sent sest wua oppjewossen. Oba ekj well räden, waut doo wie von Mensch to Mensch, waut doo wie nobren, waut doo wie vetalen. Weetst du waut, daut hab wie tus jelieet. Okay? Hab waut von soon Desch emma sajen, hey, stell sie. Daut kjemmat die nich. Daut halpt nich von soon räden. Jo, soo Kjint lieet, ekj woa bloos stell sennen, because ekj woa nich von Dinja räden, because dan woat mie emma domm jesajcht. Soo, un sien Stiernkje hia, dit hia, dit nan ekj, daut es sien Sell, woo hee sikj selfst würdicht, jo? Waut hee von sikj selfst hoolen deit, daut es self-esteem opp Enjlisch, jo. Kjikj mol, waut hee von sikj selfst hoolen deit, daut foat aule derch dis Filter hia, un dan kjemt sien Bilt von wäa Gott es, un woo hee met aundre Menschen Jemeenschoft haft, woo hee omgonen deit met Menschen. Daut deit derch dis Filter rein aules hia derchgonen. Soo aus hee oppjewossen es, väle Dinja. Okay, waut fa Räajlen wieren em Hus bennen? Woat noch mol jesajcht, nich soo lud. Bloos räden, wan die jefroacht woat. Okay? Väl Dinja doonen ons en ons Hoat sea deep nengonen. Soo, waut wie wieet sent, wieet. Woo väl es hee wieet tus? Feelt hee sikj soo een bät garbage, een bät drank tus? Kjeena jleicht mie, hee jeit äwa dän Hoff doa, henjt enne Fupp, kjikjt rauf un kjielt sikj rom un nubbet to sikj selfst: "Ah, bie mie es et aulemol nuscht nich, halpt aulemol nuscht nich, waut ekj aunfang. Papa es niemols tofräd met mie." Weetst du waut, soone Stekj Jedanken en sien Kopp, daut felt daut em Hoat nenn, daut jeft am, wäa hee es en sien Läwen. Un daut es maunchmol sea truarig, daut, jo? Because kjikj mol hia, wan eene Persoon nich met dee Weedoag schaufen deit, opp een rajchten, jesunden Wajch, daut meent met no Gott brinjen, hee nemt krakjt dise Weedoag aul en sien Heim nenn, wan hee sikj befrieen deit. Daut woat hee rein aula, waut dise Dinja, waut hee sikj hoolen deit, daut woat aula aun de Fru un de Kjinja un aules schubst et äwa. Daut es eene heete Supp, jo. Daut schubst äwa. Un de Menschen kjrieen sea väl Weedoag doaderch. Kjikj mol hia. Hia froagt hee, woo doo wie met schwoare Tieden schaufen? Hey, waut haft hee jelieet tus? Ekj well bloos een Biespel moaken. Waut haft hee tus jelieet? Een Dinkj kaun sennen, soo steit, jo. Hee weet daut, wan Papa no Hus kjemt un een schlajchta Dach es, dan nemt Papa de Buddel un hee jeit een Spikja nenn, een Schedd nenn, un hee drinkjt dee doa de gaunze Owent äwa. Bloos langsom drinkjt hee doa. Dee well auleen sennen, dee sajcht to de Kjinja: "Jie bliewen fuat von mie, ekj well Dinja derchdenkjen." Un dan haft hee de Buddel doa. Soo, dis kjliena Jungkje lieet von sienen Papa, woo hee met Problemen schaufen deit. Jo, ekj hop, jie haben mie vestonen. Jo, hee lieet dan. Oba wan mie daut schwoa jeit, enne Städ daut ekj woa no Gott komen met de Dinja, ooda mol metdeelen met de Fru un de Kjinja, ooda met mienen Frint toop, dan woa ekj de Buddel nämen un ekj woa drinkjen un dan foadich met de Sach. Hee haft jelieet, wie vetalen nich von Dinja. Väle Mol eene Persoon soo steit, weetst du waut, hee woagt sikj nich von Dinja to vetalen. Daut kaun Maun ooda Fru sennen. Hee haft jelieet, nich von Dinja vetalen, because hee haft jelieet, wan hee von Problemen räden deit, dan es hee daut Problem. Dan räd wie nich von waut doa passieet es, dan es hee daut. Wan du die woascht aunstalen, dan woat aules schaufen. Weetst du waut, un hia mol soone oame Persoon, dee vesteit sikj nich auntostalen. Dee haft uk waut jelieet von irjentwua, woo hee met Problemen mott schaufen, jo. Un dan jeit et derch sien Filter hia. Ekj nan daut een Filter, jo. Waut hee von sikj hoolen deit, weetst du waut, daut wiest aule en sien Läwen bennen. Un hia mol es et een truarig Dinkj, jo. Hia sajcht hee, woo deeden Menschen sikj, wan ekj Stoakjheiten, jo, wan ekj eene Gow haud, jo, veleicht haft hee soo jelieet, hee kaun sea scheen sinjen, jo, veleicht es hee mie sajcht, hey, hia tus sinj wie nich, jo, ekj hab fa de Kjoakj jeloten, ooda wan ekj mank Jugend wia, hia tus sinj wie nich, weetst du waut, dan woat et rauf jedonen, äwa däm, weetst du waut, hee veliest sien Interesse aun. Meen ekj, es daut eene Gow, waut Gott am jejäft haft. Soo, doano, woo hee tus jewast es, waut hee von sikj hoolen deit, woat hee met de Gow schaufen, ooda woat hee bloos unjagrowen un nuscht met daut Dinkj doonen. Okay, tus hab wie uk jelieet, waut schlajchte un goode Dinja sent. Okay? Soo, waut fa Dinja woaren em Hus nenjebrocht, right? Soo, hee haft jelieet, veleicht, hia mott sennen, veleicht haft Papa jesajcht, Schnaps hab wie nich em Hus, wie schmeekjen hia nich. Jo, soo hee, bie en sien Kopp sajcht hee, well, wan Papa soo sajcht, dan woa wie daut bloos doch loten. Dan es et een schlajchtet Dinkj, jo. Oba waut, wan et emma em Hus bennen es, dan, jo, dan kjricht hee dän Endruck, daut es een goodet Dinkj. Wie wellen aule drinkjen, soo een Frint aunkomen, hee haft jelieet, de Buddel Schnaps to han drinkjen, daut es een goodet Dinkj. Kjikj mol, waut, ekj froag mie mol dise Froag. En jun Heim, waut jie han jehaut, jinkj Fäla to moaken? Jo? Jinkj doa noch een Fäla to moaken? Weetst du, hia es een wichtjet Dinkj. Wan een Jung weet, daut Papa, dee es 100% perfect, dee kaun kjeen Fäla erlauben, daut Kjint, dee wausst en Angst opp un es emma aunjehoolen, wan de Papa rom es. Weetst du waut? Dee woat aules un aules doonen, om Papa tofrädstalen, oba hee weet daut en sien Hoat hia, daut woat niemols toorieekjen. Weetst du waut, äwa däm soone Persoon, dee jeft opp en sien Läwen. Dee weet nich mea, waut hee saul doonen. Hee kaun nich tofrädstalen. Weetst du waut, un daut jeft Weedoag. Daut Hoat deit werkjlich sea wee en soone Persoon es dit. Ekj well een Biespel, jo. Kjikj mol, ekj bruk dit Hoat meamol, soo ekj woa hia dit brucken, jo. Kjikj mol, soon Hoat es daut, wan daut ieescht soo twei es, es dit, jo. Dee weet sikj nich Rot, dee weet nich, wua dee han saul. Weetst du, dee fangt aun sien gaunzet Läwen to rejieren, because kjikj mol hia, daut tweinje Hoat, daut felt daut no sien Hoat hia, sien Denkjen, soo aus hee von sikj hoolen deit. Un weetst du waut, äwa däm sent Menschen dit, wan hee eemol niemols kaun waut rajcht doonen, weetst du waut, dee fangt aun sien Hoat too to schluten. Daut kaun von kjliene Kjinja aun. Ekj haud et jemoakjt, Kjinja von 4 Joa, dan äwa Heim es, dee kjennen äa Hoat aul tooschluten. Dee sent meed. Jo, dee kjennen Papa nich tofrädstalen, Papa es emma doll. Un an es et väl leichta, wan Mama un Papa soo doll sent, dee flieekjen doa, dee schmieten Dinja rom. Weetst du waut, un daut kjliene Kjint, dee kaun aum Desch sitten, dee kaun doa tuschen. Dee haft aules utjeswitcht. Because an deit et too wee, wan hee aun soone Sort Dinja denkjen deit. Weetst du waut, dan haft hee daut toojeschloten un nu kjikj mol waut passieet. Hee daut hia dit tooschluten lat, toojeschloten lat. Weetst du waut, dis oame Hoat hia, dee woat een Dach een Partner sieekjen. Un weetst du waut, dee nemt aul dise Weedoag, daut waut hee von sikj selfst helt, daut nemt hee aul en siene Ehe nenn. Daut woat de Fru un de Kjinja aul äwa kjrieen. Jo, see, daut es väl to schod, sent dit. Jo, un soone Persoon es eejentlich von de Buddel un de Pellen un soo Dinja to nämen, daut et nich soo wee deit. Wie weeten, daut et wee. Wie weeten, daut Wieed schnieden sea deep, jo. Wan Papa haft to am jesajcht: "Weetst waut, Jung, met die Schua es et nich väl. Woascht uk niemols to waut komen, soo aus du best", jo. Waut deit een Jung dan sien Hoat hia? Jo? Soone Persoon, weetst du waut, es eenmol jeneicht, dee woat nich mol een Dinkj aunfangen, because hee weet, daut kaun aulemol nich. Because hee haft von tus jelieet. Jo, un dee Dinja, dee ha wie, un ekj well et nich bloos negativ. Ekj jleew, wie haben aule goode Dinja jelieet. Ekj well aule vestonen met dise Dinja, jo. Oba ekj saj, wan eene Persoon nich haft sien Heim jehaut, wua aules jewenscht wia, jo. Oba hee haft väl Weedoag beläft un dan fangt hee aun, soo rut to kjikjen. Hia es noch een Jedanken, waut wie jleewen doonen, ooda waut wie aun toovetoofruen haben. Weetst du waut, de Toovefruen Gott woat sea leicht bie Kjinja nenjeplaunt bie kjlien. Wan Papa daut wichtich es, no Kjoakj foaren, Jemeenschoft haben met aundre Christen, de Bibel läsen un soo wieda, de Kjinja seenen daut, daut felt daut en sien Hoat nenn, doa es Rot, daut es een gooda Gott, Gott leeft am. Un soo aus Papa sikj oppstalen deit to am, sitt hee Gott. See, daut es wichtich. Wie Mana, wie motten emma aunerkjanen, soo aus onse Papas sent to ons, soo aus wie to onse Kjinja sent, soo haft daut Kjint een Bilt von wäa Gott es. Un wan de Papa op es, dis Jung, wan hee Weedoag haft jehaut, en School veleicht Schacht jekjräajen, hee kjemt no Hus un roat. Un weetst du waut, dan es de Angst doa, veleicht woat Papa mie uk schachten, jo. Oba how about wan dis Papa dis Jung nemt un sat sikj doa met am, dan sajcht hee: "Mien Sän, waut passieet en de School?" "Jo, ekj weet, du hast Schacht jekjräajen. Wuarom?" Weetst du waut, dan kaun hee mol aules vetalen, waut doa es en sien Hoat. Weetst du waut, de Papa kaun am vestonen, dee kaun met am toop mol de Dinja derchräden. Weetst du waut, dis Jung haft een gaunz aundren Endruck von Gott es, wan de Jung no Hus kjemt von de School un sajcht: "Ekj hab Schacht jekjräajen", un de Papa nemt am plötzlich, schacht am derch. Froagt nich mol, waut doa es jewast. Weetst du waut, doa, soon Hoat, daut schlitt sikj too. Because dee woat Papa niemols een Dinkj froagen. Because daut deit am väl to wee, because hee weet daut, Papa woat wutich sennen, doll sennen. Un dan helt hee sikj wajch. Un de aundre Voda, weetst du waut, wie Vodasch kjennen onse Kjinja soo met Krauft no Gott leiden. Un een fein Biespel jäwen, een example, nanen wie opp Enjlisch, jo. Okay, un tus hab wie uk jelieet, waut von de Räajlen sent doa. Hee haft hia een bät een Biespel. Nich daut Hus veloten, met de Baden jemoakt sennen. Dan un dan tus sennen. Jo? See, daut sent aules goode Dinja. Ekj jleew, wan Kjinja jlikjen Räajlen to haben. Dee sellen bat wua komen, jo? Soo, wan wie sajen, de Kjinja, daut bitte 10:30 tus sennen, dee jeit väl scheena aus wan wie sajen: "Ah, kom no Hus, wan jie jankat." See, daut es kjeene Sechaheit bie an. Secha es, wan Papa un Mama sajen: "Kjikj mol, dee Klockentiet woa ekj jlikj, wan ekj tus sennen." See, dan haben see een Plon fa an. Daut sent sikj väl wichtja. Weetst du waut, dan weeten see, Papa räakjent mie, dee well haben, ekj saul no Hus komen. Un hee weet daut en sien Hoat, veleicht een mea Jung, dee weet, Mama un Papa gonen nich schlopen, bat wie tus sent. Weetst du waut, daut deit äa Hoat Leew jäwen. Dee feelen jeleeft von Mama un Papa, because Papa un Mama jäwen Rum aun mie. Un doa sent veschiedne Dinja, jo. Soo daut Hoat kaun entwäda tooschluten, negativ sennen, daut Mensch aunfangt Schnaps un Drugs un Alkohol, aul soone Sort Dinja nenn to nämen, om daut mol een bät doll betäuben, ooda haft een gaunz aundren Wajch, daut hee feelt sikj jeleeft, hee grult sikj nich, hee kjemt no Hus, hee es mootich, because hee weet daut Mama un Papa, dee jlikjen mie. Un weetst du waut, dan moakt de Wajch op, daut hee kaun uk eene Leew haben fa dän Gott, waut am soo leef haft. Dan moakt een aundret Läwen, nich soo? Un de Leew es een sea, sea wichtjet Dinkj, jo. Kjikj mol hia, daut latste, waut ekj well von räden, es mestrusch. Mestrusch sennen äwa Menschen, jo. Kjikj mol, daut deit sea väl Schoden, because kjikj mol hia, wie mank Menschen komen dan, wie Dinja wiesen sikj opp en ons Läwen, wan ekj nich kaun Toovetruen schenkjen aun Menschen, wies ekj sea hastich rut, because wie woaren von aules räden, besides von mien Problem. Soo waut mien Hoat soo wee deit, jo. Kjikj mol, waut hia passieet. Wie wellen dit een Biespel nämen. Soo, hee kjemt mank eene Grupp Mana un see räden von veschiedne Dinja. Un wie kjennen von Kornpries räden, Schauwelpries, woo deep wie jeplaunt haben, woo väl Fertilizer, aules hia doavon räden. Bloos bie am es et, wan dee eemol von Papa räden, dan deit et wee. See, kjikj mol, dit Hoat hia haft hee toojeschloten, oba bloos aun Papa denkjen, ooda siene Stemm hieren, irjent soo waut, wan see von siene Papa räden, dan eenmol es eene Bettanis, een Hauss, eene Onvejäwunk aun daut Hoat, dan wajcht et wada aula opp, daut es dan, jo. Kjikj mol hia, de Mestrusch mott mol wajchjedonen, jo. Besonda daut, de Jemeenschoft met aundre Menschen mott oppjebut, daut wie kjennen mol Papa loosloten. Kjikj mol, väl mol, wan dit Hoat hia soo toojeschloten es, dan fält daut, dee Persoon mol kaun vejäwen. Okay? Because wie motten mol kloa haben, veleicht haben onse Elren gaunz baste jedonen, de Frind baste jedonen, waut see wisten, dee haben et bloos nich kunt träfen. Okay? Soo, wan ekj dee Persoon kaun, soo aus Jesus säd daut, wan ekj vejäwen doo, dan woat Gott mie uk vejäwen. Ekj vejäw dän Mensch mol waut. Weetst du waut? Dit Schlott hia, daut kaun kjeen aundra opmoaken, besied ekj. Ekj mott mol eene Werkjlichkjeit haben, dän Schlätel. Weetst du waut, väle Menschen haben dän Schlätel wajchjeschmäten. Dee es doa nich mea. Jo, dee haben see denkjt, doa woa ekj niemols met schaufen, ekj woa Papa nich mea seenen, ekj woa Mama nich mea seenen, dee Jeschwista, ekj woa bloos mol aules toochloten. Un weetst du waut, daut kaun 20 Joa sennen, oba ekj mott äwen een Bilt von dee, un daut krakjt de aule Wee, dan komen wie opp, dan es et doa wada. Kjikj mol hia, daut fält soo väl, daut ekj mol oppmoaken, daut ekj mol von Hoaten kaun vejäwen un de Bettanis aus Sind bekjanen. Kjikj mol, de Dinja mol no Gott brinjen, daut em Hoat mol kaun oppschluten. Weetst du waut, dan fangt et aule Dinja, fangt hia aun to endren. Dan fang ekj aun, aundasch von mie to hoolen, de Bettanis es doa wajch. Weetst du waut, ekj hab een aundret Bilt von wäa Gott es. Dan fangen Dinja en mien Läwen aun to endren. Oba ekj mott een Aunfank moaken. See, de meist tweschen onse Grupp es daut, wie wellen nich, wie vestonen nich op to sennen. Wie sent en eene Grupp hia, soo aus wie hia bie Luz en Mi Camino, wie schaufen hia. Kjikj mol hia. Hia es et irjentwua eene Persoon nenkjemt, un et kjemt eene Grupp nen, dee woagt sikj nuscht to vetalen. Because hee haft kjeen Toovetru. Wuarom dis Mensch nich Toovetru haft, because, kjikj mol hia, de jratste Hindernis, daut ekj kaun Menschen Toovetru schenkjen, es, daut ekj kaun mie selfst nich Toovetru schenkjen. Kjikj mol hia, wan dise Persoon aul soo foaken haft vesocht opptohieren met siene Drugs un Alkohol, Pornography, waut emma daut es. Kjikj mol hia, un haft soo foaken vesocht, oba emma wada trigj nenjefollen. Weetst du waut? Dan kjikjt em Spieejel aun, un kaun sikj selfst nich mol lieden. Because hee haft kjeen Toovetru. Du hast et jesajcht, dusentmol, helst eemol nich, weetst du, dan jeit de Moot rauf. Dan kjemt doa mank eene Grupp aundre Mana, ooda aundre Frues, jo. Komen dee toop soo daut, un dan moak wie aun, wan dee von äare Probleme räden, dan deit onse Moag toop hoolen, dan sent wie angst. Un dan fangt de Stress aun. Because wie wellen nich von dee Dinja räden. Because wie weeten aul, wäa wie sent, un weetst du waut, un helt eemol nuscht von ons selfst, jo. Wie kjikjen em Spieejel aun un wenschen, wie kunnen selfst wäa sennen. Oba daut es nich soo. Weetst du waut, dan woaren see aun, wie fangen aun angst to woaren von Menschen en onse Grupp. Because weetst du waut, välmol, eene Persoon waut es een Drinkja jewast, dee kjant eene aundre Persoon een Drinkja es. Dan hab wie Angst fa dee Persoon, because dee Mensch weet krakjt, wäa wie sent. Dee es aula selfst derchjegonen, nich soo? Dee kaun mie vestonen. Un dan woa wie bloos stell sennen von dee Sach. Soo, wie moakjen daut, dee Persoon moakjt daut jiede Entscheidunk, waut hee moakt, toom oppmoaken, weetst du waut, dan hab wie Angst, jo. Dan kjemt dee Angst hia, dan wie kjennen nich mol räden. Because wie weeten nich, waut dee Mensch woat von ons denkjen, jo. Wie feelen ons framd en de Grupp, wie paussen doa nich nenn. Because, kjikj mol, en ons Hoat, wie jleewen, wie sent nich soo schlajcht aus jana. Välmol hia hab ekj dän Endruck jehieet, mie traft nich em Zentrum nenn, because ekj sie noch nich soo schlajcht aus mien Noba, jo. See, wie doonen ons wada mäten met däm Näakjsten. Soo, ekj sie nich soo schlajcht, janem traft et, mie traft et nich. Dan saj wie, wie paussen hia nich mank. Weetst du waut? Wie paussen aula doa mank, because, weetst du waut? Jesus haft ons aula jlikj un dia jekoft. Wie sent aula no Jesus jekomen, daut es aula op. Wie sent aula jlikj ver Gott. De Seel, waut ekj en mie hab, waut jie en junt haben, es jlikj un väl wieet bie Gott. Wie paussen doa nenn. Weetst du waut, wie motten noch bloos mol biestonen, ekj hab een deepa, groota Problem. Woo saul ekj doa han met? Ekj weet mie nich selfst doamet. Ekj weet nich, woo mien Hoat daut noch wieda kaun. Weetst du waut, hia es Rot. Daut sajcht hia sea kloa. Doa es een Gott. De Bibel sajcht dan soo väl Schreftstäden, waut ons Moot jäwen doonen. Nu well ekj noch een bät wieda. Kjikj mol, wan wie Toovetru en onse eejne Krauft nämen. Soo, wie motten sajen, hee es noch nich reed om Dinja bekjanen, hee woat noch nich sajen, daut hee Probleme haft en sien Läwen. Kjikj mol hia, waut hia, hee denkjt soo dit. Dan kjemt am de Jedanken aun, wan ekj nich een Dinkj bekjanen doo, dan es doa nich een Problem. Dan woa ekj bloos nuscht nich biestonen. Okay? Soo, wan ekj Dinja biestonen doo, soo aus ekj mie daut jeit, soo Menschen mie froagen, woo mie daut jeit, dan saj ekj emma, fein, scheen, lot mie bloos doch. Jo? Un wan een Mensch too dicht bie kjemt, dan haft hee jelieet, dan woa ekj doll sennen, wuttich sennen, daut de Mensch von mie wajchbliewen deit. Soo wie, wan lass wie nich biestonen doonen, dan kaun ekj wieda läwen. Kjikj mol, wie loten kjeen Mensch dicht bie ons komen, okay? Wie hoolen Menschen wajch. Daut es met de Wenj, waut ekj ieescht wees, jo. De Wenj hoolen Menschen wajch, jo. Soo, wie mol een Biespel jäwen. De Angst helt mie von Menschen fuat. De näakjste Waunt hia es Mestrusch. Ekj tru däm nuscht nich too. De latste Stolt, jo, ekj sie noch nich soo schlajcht aus du. Lot mie mol doch. Kjemma die aun dien eejnet. Weetst waut, nu dee Jedanken fa ons derch, weetst waut, dan buen wie ons Wenj hia rom ons es dit. Dan hoolen wie Menschen wiet auf von ons, wiels soo lang aus ekj mie daut kaun enbilden, ekj hab noch nich Problem, schauft daut aula. Oba de Moment ekj saj, ekj hab een Problem, ekj weet mie nich selfst, daut es to schauen. Wie woaren nich soo daut Dinja sajen. Kjikj mol hia, wie haben bloos en ons eejne Well, miene eejne Krauft. Nu weet ekj, woo ekj doo, jo. Kjikj mol, hia es wua een Mensch sikj irjentwoo een Dinkj enbilt. Hee bilt sikj en, ekj sie noch nich soo schlajcht aus de Näakjste. Wan ekj kaun Äten no Hus brinjen, ekj vesorj noch de, daut ekj kaun aules betolen, de Lichtsadels un soo wieda. Soo, hee bilt sikj de Dinja en, ekj sie noch met bäta aus de Näakjste. Kjikj mol hia, de Moment hee daut mott biestonen, daut wäa hee es, daut mie fält Help, weetst waut, dan endat sien gaunzet Läwen, weetst waut, dan es et hia mol aundasch op, because Gott kaun daut Läwen schaufen, because wie moaken mol op, wie doonen daut Schlott opmoaken, wie doonen de Kjäden noch mol wajch, dan kaun Gott en siene Leew mol ons Hoat oppfellen. Dan fang wie aun to schaufen met ons Läwen. Kjikj mol hia, wie vetalen kjliene Läajes, jo? Dan saj wie, daut es goanich soo oajch. Wuarom räaj jie junt opp? Jo, daut es goanich soon grootet Dinkj. Weetst waut, en de Läajes sajcht et hia, dee kjrieen mie emma derch, ekj kom emma derch, kom een Dinkj. De latste sajcht, mien Problem waut ekj hab, de Drugs, Alkohol, waut emma et es, daut es met miene Kjrekj. Jo, daut drajcht mie aun, ekj kom emma opp daut Dinkj läajen, wan et schlajcht jeit, ekj hab miene Kjrekj met, ekj kaun de Dinja wada brucken, dan jeit et nich gaunz soo schlajcht. Dan denkj wie, soo, dit es daut sechste. Soo, hia es een Jedanke, waut hee rutbrinjt, daut, un ekj stemm gaunz met daut. Soo, hia hab wie, ekj well hia mol, daut es een Schnapsbuddel, jo, väle Persoonen haben Probleme met dit, jo, dee sent too faust aun, dee sent noch Drugs, dee Zigoa. Wie haben noch de aundre Drugs, waut vondoag noch soo rief sent, wie haben Pornography, wie haben veschiedne Dinja hia. Kjikj mol hia. Soo lang aus de Persoon dise Dinja haft en sien Läwen, dan es Dinja goanich soo schlajcht, because daut betäubt de Vestaunt, dan gonen Dinja goanich soo schlajcht. Oba de Moment dise Dinja wada wajch sent, dan fangt daut Hoat aun wada twei to bräakjen, because kjikj mol hia, jieda Dinkj waut ekj hia nenfel, daut es dit en mien Hoat nenn, daut een bät betäuben, daut lot et eent von de Dinja sennen. Weetst waut, een Mensch, dee woat sea haustich en sien Hoat, soo twei aus et es, et schält bloos aula derch. Daut blift doa goanich bie. Dan schält et wada derch, haft een Stootje betäubt, dan jeit et wada krakjt soo frakjt un veleicht even noch frakjt aus et ieescht haft. Oba nu kjikj mol hia, waut hia Dinkj es. Soo lang aus eene Persoon kloa haft, dit kaun mea doonen aus Gott, dan woat hee niemols wajchslen. Oba de Moment daut hee kloa haft, daut Gott kaun sea väl mea doonen aus dit Schnaps, de Alkohol, de Drugs un aul soone Sort Dinja, weetst waut, dan woat hee wajchslen. Oba soo lang aus eene Persoon daut nich kloa haft, mott sennen een Drinkja, dee haft niemols kloa, daut Gott kaun mea doonen aus de Buddel, dan woat hee niemols de Buddel toochloten. Dan blift hee bie daut. Oba de eene Dach, weetst waut, es waut Grunt kjemt. Hee sajcht, dit halpt mie nich, dit jeit bloos rein emma wieda rauf en mien Läwen, daut Saunt, daut nemt mie aun. Weetst waut, een Dach, dan sajcht hee, hey, ekj mott mol een aundren Wajch sieekjen, dit kom ekj bloos mol aun. Un ekj well een aundren Wajch sieekjen. Un weetst waut, un Gott, dee luat fa dän Moment, daut wie een Dach sajen, Herr, ekj kaun dit nich auleen, mie fält Help. Herr, hilf mie. Kjikj, David rutroopen deed, weetst waut, en dän Moment, Gott es tru, dee woat mie daut. Kjikj mol hia. Gott velangt von ons, daut wie onse Sinden bekjanen. 1. Johanes. Dit es een sea wichtja Varsch. Jo, een Maun haud jesajcht, daut wia de ieeschte Varsch, waut see jemols hauden utwendich jelieet. Daut sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, Gott es tru un jerajcht, hee vejeft mie de Sinden. Aul dise Dinja, waut hinja ons sent, weetst waut, daut es dan eene Vegangenheit. Dan haft Gott mie daut aula to goot jehoolen, dan kaun ekj fa am läwen. Krakjt, ekj kaun fa de Jerajchtichkjeit doa wieda läwen. Ekj bekjan miene Sinden un Gott nemt mie dee un vejeft mie dee. Weetst waut, dan fangt werkjlich Läwen aun. Eent von onse Stoopen hia sajcht, waut es Läwen? Jo? Mott ons mol froagen, waut es dit? Es dit Läwen hia? Met aul dise Dinja vebungen sennen, ooda some von de Dinja jebungen sennen, un wie haben ons aunjestalt, daut wie haben utalich sitt daut schmock, wie weeten ons aule selfst, weetst waut, ennalich, daut Hoat, daut roat, daut es twei. Oba Menschen ons froagen, woo jeit die daut, waut sajen wie? Mie steit et aun fein, because wie haben kjeenem dicht bie ons Hoat loten. Okay, wie haben noch met wieda hia gonen. Soo, wie haben de Toovetruen aun onse eejne Krauft, wie weeten daut, Daut schauft nich, wie motten mol loosloten. Kjikj mol hia, toovetruen aundre Menschen, daut es uk een wichtjet Thema, jo. Kjikj mol, wie woaren daut aun, ekj weet, woo Centro es, un ekj doo de 12 Stoopen en Loofform eemol de Wäakj. Un ekj woa en, doa komen Menschen toop von veschiedne Kjoakjen, dee komen doa toop, because et es nich eene Kjoakj. Daut es wua dee toop komen, wua wie dise kloa, wie räden von de Probleme, waut een Mensch kaun haben, wua de Rot es, de Menschen nämen opp, dee moaken Frind doa. Weetst du waut, wie woaren en opp soone Gruppen doa, de Menschen nämen Tiet eena vom näakjsten. Daut doo wie nich wada bloos aufschuwen un sajen, hey, dit kjemmat die nuscht nich. No, wie vetalen mol, wua ons daut schwoa jeit, wua ons schlajcht jeit. Wie vetalen Dinja mol. Wie loden de Dinja mol auf, jo. Kjikj mol, wie nämen Interesse aun eena, wie schazen däm Näakjsten mol waut. Kjikj mol, eene Persoon, waut aun dise Dinja jebungen es, dee kaun onmäajlich sienen Ehepartner leef haben. Daut schauft nich. Because de ieeschte Städ, wua sien Paycheck han jeit, daut es krakjt en dise Städ. Dit es de ieeschte Städ en sien Läwen. Weetst du waut? Soo, ekj saj, dit es de Mensch sien Gott jeworden. Dit es de Gott. Enne Städ ons himlische Voda läwen rejieren, dit Stoff hia, daut rejieet mien Läwen. Want some Menschen sajen, daut jeit je goot. Oba ekj saj, kjikj mol, daut es mol eene kjliene Pell nämen, daut es nich, jo. Oba dee Pell, dee sajcht mie krakjt, wan ekj nom Stua foa, wada enkjeepen, dee haft mie de Angst en, wan de Pellen weinja woaren, wan eemol meist aul ladich woat, dan kjemt de Angst nenn. Dee Dinja mott wie haben. Wiels ekj saj, kjikj mol, wan daut soo aus mien Läwen rant, dan mott dit werkjlich mien Gott sennen. Hia es een Dinkj, waut ekj saj, wan wie wellen priefen, waut mien Gott es, dan doo wie dit. Waut denkj ekj daut ieeschte zemorjes, meist ieeschte? Waut denkj ekj de gaunz mieeschte aun derch dän Dach? Un waut es secha ekj woa aun denkjen, ea ekj schlopen go? Daut es mien Gott. Jo, un eenjemol, weetst du waut, daut sent dise Dinja hia. Maunchmol es et soogoa. Jo, een Maun deeld mol met, hee säd, wan hee hinj opp de Stap jeschauft haud, ieescht emol, un hee haud siene Fupp jefot, un hee wort aun, wia een bät poa Zigoaren, un dan wort hee Angst nenn. Dan haud hee sikj aules äwajetaut, waut en Stua kjeem, wua hee siene Pak Zigoaren haud. Hee säd, hee kunn werkjlich sajen, hee säd to mie, dit wia mien Gott jeworden, jo. Dit rand mien gaunzet Läwen. Soo, dan es miene Froag, waut rand ons Läwen? Es et ons himlische Voda, ooda sent et Dinja, wua ekj werkjlich aun faust sie, waut mien Läwen rand dan fa mie? Un weetst du waut? Gott es emma stoakja, oba weetst du waut? Wie motten emol eene Jeläajenheit jäwen, daut aunnämen, waut hee sajen deit, hee kaun doonen fa ons. Wan wie daut doonen, daut sajcht, jo, wie brucken nich en de Läajes bennen läwen, waut de Fient ons enbilden deit. Un weetst du waut? Wie wellen uk nich jleewen, daut Gott es een Gott, waut aules mott perfekt haben von ons. Hee weet, wie sent fälahauftje Menschen. Kjikj mol, wie woaren Fäla moaken, wie woaren noch mol vesindjen, jo. Kjikj mol, nich mootwellich. Ekj saj, een Kjint Gottes, waut faust es aun Gott, dee woat nich mootwellich sindjen. Kjikj mol, en de Bibel sajcht et en 1. Johanes 2, Varsch 1, jo, wan wie sindjen, dan, hee sajcht, doot nich sindjen, miene kjliene Kjinja, oba hee sajcht, wan jie mol eemol doonen, jo, wan et soo wiet kjemt, oba dan hab wie een Stellverträta bie Gott un wie kjennen Gott gonen Dinja bekjanen, jo. 1. Johanes 1, Varsch 9 sajcht, wie bekjanen onse Sinden, dan stonen wie rajcht met Gott. Wie haben nich Moot velieren, wan nich aule fuaz vollkomen es, jo. Ons Gott es een leeftolja Gott. Wie brucken nich 100 Prozent perfekt aules haben en ons Läwen oppjeleent, daut Gott ons aunnämen. No, wie sellen komen soo aus wie sent, met daut feine Hoat, waut Gott heelen kaun. Met dise Dinja, waut wie haben metjeschlapt. Weetst du waut, daut Dinkj woat endren, wan ekj daut aunerkjan un ekj dan miene Sinden bekjan, weetst du waut, ons Hoat felt opp. Jesus sajcht, daut hee woat met ons sennen, de Heilje Jeist läft en mien Läwen, dan hab wie een aundret Ziel. Jo, wie denkjen aundasch, wie feelen aundasch un ons Kjarpa deit uk aundasch. Dan hab wie een aundret Läwen. Weetst du waut, dan kjenn wie met Woarheit sajen, weetst du waut, dit hia, daut es de Vegangenheit. Doa well wie nuscht mea von weeten. Gott kaun ons Hoat heelen, daut wie rajcht stonen bie am. Kjikj mol hia, wan mien Hoat jeendat haft, dan woat mien Bilt von mie selfst aundasch sennen, mien Bilt von Gott woat aundasch sennen. Un weetst du waut, ekj woa gaunz aundasch met Menschen vefoaren, omgonen, aus ekj daut nu hab. Because dan rejieet nich mea dit mien Läwen, dan rejieet ons himlische Voda ons Läwen. Gott säajen junt.